Hello guys, আজি নতুন এটা ভিডিঅ'লৈ আপোনালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আকৌ আমি ওলাই গৈছোঁ জোনাই। আমাৰ মিচিঙৰ জনপ্ৰিয় শিল্পী দেৱ টাইদ দা আহিছে, তাইক লগ কৰিব আমি গৈ আছোঁ এতিয়া। Ké time so present na dung je, Ngarasuko ukum émna, Jonai sé, Ngarasuko ukum émna ngo supak gíla Dev kai bíla ngolu gíla apin dopom ni dagar do, bhagyo ngokké kopal bhal je, Ronjumili kai bísin soung gíla sa téngkap gídagai, odokké ngo supak apídém mane ríksuboye, Dev kaimé, odokké tar pisot Ronjumili, apíngém si, odokké Chitralekha Doley, ngo supak Ronju kaimé lupo supom ni dubong, odokké ngo mémangai je, bím je ngo sémpé ríksulayépé émnamdém, ríksugela ngok légang je ajjako bí time ko bilayépé émnamdém, aipé siré mépurung je bím ríksubegla, odokké supak luposuye, odokké sé Ronju kai. Édém kokkosin kama, nolu okolo ka? Ngo Jonai sok gísarung, édém video légang ngo in mane ajjako grow nam légang gígosutéla gídung, odokké sé ngokké Raj Doley ngokké ajungok ajoné. Odokké bulugang siro Dev Taid kai bí goggalok mane bíkkoso bí gíla studio gan ajjak je biyém galok mane édém gíkolok nom ríksuto odokké ngo aipé asin je mépukang. 2000 years later. Guys, siro malo mane video ayo bí Ronju kaiké logollo bonainam video dém siro editing idung émna. Agí mane ngorung delete líksupakto mane kapé delete kason lubbei sula tomang. Ngo dé video dém nolum kamola tomang, kapbum luposutoji. Ajja ning dungo ungko dupakkang mane, ngo aipé dupadung siro je, odok kídíko kostola video dém bonaigela. Video do je lígampé achanak delete kang. Mane complete la tomang bík logol luposunam video dém léngkan la tomang. Odok légang ngo aipé dukito. A few moments later. Sé ngoluk Ngasarsuko ukum dé, sido ngolukké Mising traditional donam tínamém padak. Odokké régama nolusin jate Jonai pé side pé gísapé mílo, sé restaurant so nolu dokap gíalaye, so appíng ngolu Mising lo kapé ukum, ngolu ukum kídí lo kapé normally ngolu donam tínam dodakji sido bulu padak. Odokké boriya dak aipé moja jega sé aipan pura. Finally, régama ngo gípíla tetul lubong je Dev kaiké logollo, odokké sidé Dev kai bí, odokké Dev kaiké logollo gímíndung mamo bísin logote gídung Christy Pao. Odokké régama supak Dev kaiké kobor ko tatkílai. Dev kai odokké nokké duita gan ko aipé hit ladung, Facebook dosin kulil kai mílo démong kai bekdak, odokké reel kídí losin okol diri koko déla, odokké nom ríksudung édé gan dé, mane aipé hit dung bostu dé famous dung. Acha, édé gan kídí dém no okolokka mélin sugela mane molendun, édém mane ajja kinni dung, ajja ko ngom raijém lubi kite. First of all, Mising kumsudung. Mohan actually, airupé mépurung no édé lubinam agom dung lagapé. Ngosin kinma édé mane supak gana surin suriman. But gana aira airu tatporak, diri koko da asin sé, odokké nom ríksudokké. Diri koko ro amu lubi jogo. Diri koko dém mélin suma mane ngo mélin suma. Acha. I'm just a singer. Ngo bí modagona. Ngolukké composer, lyricist dung, aurupé. Diri koko dém bím likhine, aru hur bine dena. I mean, composing ine de. Ngolukké heroine no, ngolukké Dhemaji sokké. Dhemaji. Ngolukké ajana na. Odokké nom ríksudokké nam nitom de, okay, film no gana na. Miro film na supak lenye. Recently, kali porohi nom ríksudokké nam nitom de release kang, official video de. But full film tu, I think Durga Pujar pasot ahibo sage. Appíng kabilang, odokké édé nom ríksudokké gan nam tu ngolukké, okay, Anand Doley, odokké Golap Bori buro attagai, aru ganyi ganyi re burdum, okay, ngo just mokana, odokké Ronjumili মোক মাতিছে আৰু চান্সটো দিছে, দেৱ দাক এবাৰ ৰোমান্টিক গান এটা গাব দি চাওঁ মানে। Odokké তাই মানে সি বহুত ভাল পাইছে actually. He is very happy for this song. মানে মোৰো বহুত ভাল লাগিছে, চবেই গানটো আদৰি লৈছে। Airu ngosin mépurung. Odokké ngosin ei gano dém ei rolu ko imalo tala dudakung mane ekedin bínggípé besi besi ngo talu anu émpila ngo mane édém tatka odokké. Odokké kai nok gan bari pak dé aipé hit dung, odokké tatpodung, odokké ajja ko mane ngo mapé raijém ajja ko gungunai diya ni gan. Obviously, mobi kapin mobi mane. Homaj légapé to appíng mi larang mobi. Odokké gan to hur kotha hoy. Kapin gano tatpona magan, supak anyi ko release to ngokké diri koko. Supak nom ríksudokké. Diri koko dokkin ajja ko intu ngokké. Mane appíng lagi dung na. Tar mane appíng tali dung na ba dei. Thik ase. Actually, jok ngo ko sardi alutu. Oke, leposin jok jamol dung. Émpila yo, mobile abang lohin manya ranga si kumdung. Jibe manya apa kai কোনেও judge নকৰিব যে এনেকে গাইছে। Actually, বহুত দিনৰ পৰা মোৰ লিপছত jok পেলাৰ মানে চেৰচেৰাই বেছি হৈ আছে। এনে naturally মোৰ voiceত চেৰচেৰাইটো আছে actually। পটককে আৰু মানে এনেকে চৰ্দি হ'লে চেৰচেৰাই আৰু বেছি হৈ যায় মানে এনেকে, মানে गला खराब हो जाता है। Aiye baru, ngo ajjoko Didi Kokor moibo pare, because of Didi Kokorটো আগত release হৈছে। আৰু Didi Kokor কাৰণে মই airup বহুত কষ্ট কৰিলোঁ, ngolu nang ngo, ngolu Crash Doley, Awang Kutum kai, Julius Bro bulu, Tinku Sharma, আৰু actressও আছিলে তেজস্বিনী পাও, airup কষ্ট মত কৰিলোঁ। Actually, আমি নিজে আছিলোঁ, spotত আমি নিজে আছিলোঁ actually। এনেকুৱা নহয় যে মই singer গানটো গাই কিনি মই, like, ঘৰলৈ গ'লোগৈ, এনেকে নহয়। Voluntary ngolu appíng mili gela agerém gerkarena। এনেকুৱা নহয় যে নিজৰ project শেষ হ'ল, ঘৰলৈ গ'লোগৈ, এনেকে নহয়। Ngolu appíng mili moka agerém। Émpila Didi Kokor কাৰণে বহুত মানে, like, ইয়াত memory আছে, বহুত কষ্ট আছে। Émpila ajjo কাৰণে মই পুৰণা মাজে দেই। ইয়াৰ main গানত attraction lineটো আছিলে আপোনাৰ Lukuto Yenga, এইটো বহুত hit হৈছিলে। তাৰ আগতো আছে, first day আছে, second Antara, like, যোগী, বহুত মানে আছে। তাৰ মাজতে অলপমান গাই দিম। ঠিক। পুৰাটোতো গাবলৈ এতিয়া চাগে নালাগে, চবে শুনিলে। Okay. Lukuto yenga no, aroma dagam nangko, nokké gomuk dok madak émnamko, nokké gomuk dok madak émnamko. এইটো লাইন সঁচাকৈ মোৰ personally বহুত ভাল লাগে actually। চাগে সমাজেও ভাল পাইছে নিশ্চয়। আৰু nom ríksudokké, আৰু এইটোতো আৰু মোৰ ভাল লাগে, কাৰণ nom ríksudokké এইটো এনেকুৱা এটা গান য'ত নেকি আজিৰ যুগত maximum এনেকে গান নবনে মানে industryত। আমি যেনেকে গাঁৱত আছিলোঁ সৰুতে, আগৰ যুগত এনেকে টাইপৰ অলপ গান আহিছিলে। লেকে বুলি নহয়, 10 বছৰ বা আগত 10 বছৰ আমিও, I mean, ময়ো অলপ 10 বছৰ আগত সৰুৱে আছিলোঁ। ইমানো ডাঙৰ নাছিলোঁ। আৰু ইমানো সৰু নাছিলোঁ, ইমানো ডাঙৰ নাছিলোঁ actually। আছিলোঁ আৰু, আমি গাঁৱতে আছিলোঁ। এইটো গানটো শুনি কিনে মোৰ গাঁৱৰ বহুত ফিলটো আহেগৈ মানে। Like, ngolu গাঁৱত মানে হাল মাৰি থাকোঁতে এনেও গান শুনিছিলোঁ। আৰু আমি actually বহুত আমি মানে গৰু ৰাখি ৰাখি ngolu আগতে। তেতিয়া এইবোৰ এনেকে টাইপৰ গান বহুত আহিছিলে মানে। আৰু এইটো গানটো যেতিয়া মই ফাৰ্ষ্ট টাইম শুনিলোঁ, এইটো গানটো মানে আমাৰ গাঁৱৰ মানে এনভাইৰনমেণ্ট মানে ফিলটো আহিল মানে। Like, ngoluké college স্কুলত খেল ধেমালি era, আৰু ফাংচন era, আৰু চৌৰা। এনেকুৱা এটা ভাল এটা স্মৃতি ইয়াত লাগি যায় মানে গানত মানে। Nom ríksudokké। আৰু ngoluké ৰঞ্জু মিলি বহুত ভাল এক্টিং কৰিছে actually, বহুত ভাল ডান্সো কৰিছে। Actually, his first time, আমি ভবা নাছিলোঁ এনেকে এক্টিং কৰিব, বাট মানে সি ইমান ধুনীয়াকে কৰি দিছে মানে, য'ত নেকি আমি এপ্ৰিচিয়েট কৰিছোঁ, চবে ভাল পাইছে actually। আৰু ngoluk লগত, তাৰ লগত আছে আমাৰ চিত্ৰলেখা দলে। তাইতো বহুত ধুনীয়া এক্ট্ৰেছ হয়, বহুত ভাল এক্টিং কৰে। আৰু এইটো আচ্ছা মুভি বনা না? হয়। Ngo lyrics dém nai mépama. আচ্ছা, ভুল হ'ব পাৰে দেই। Nom ríksudokké, simat mé asin so asarko dung sargola. Nom kangkindokké, simat mé asarko asin so dung sargola. Aru actually lyrics mépama aru. Thik ase, aida odokké baki réngama kaiké adé sin bojik kamabong, bíkkin mane deri dubong, bíkkin বহুত busy ko majot do je sémpé je ngom time ko bitak, édé ngok karone খুবেই ngo ভাল লাগিছে আজি। Odokké airupé tatpokang, odokké kai ngok channel dém, YouTube channel dok bikoi loi ajjauko luliko ote last so. Okay. Nok channel amin aru ekbar luto. Ngok channel amin Medini Mohan émnam channel. Okay, Medini Mohan, Medini Mohan Official ya kiba eneke ekko ase neki? Channel, আচ্ছা, Medini Mohan channel dém appíngé subscribe kori bilang réngama. Karon appíngé kira sémsuro YouTube dokké sémsuro gasum poisa mé earn ilarak mane komai larak poisa bom. Émpila besi eneke chesta kori ase YouTube dok aina aina content bigela poisa koin padok apna appíngé aya bilang. Ei, édé mana réngama, appíngé subscribe bilang. Silo Deb dam ríksula aipé mépokang asin sé, bíkké odok kaiko busy dang majotu ngo bahut bar request korar pisot silo bím ríksuto, odok video dé kapé ikason ainam aimang comment ko régam appíngé bibilang. Jate jen odokké sémpé ngo ainé video ko biladopé. Notunpé gídumílo subscribe pénam mitpan siyok, like, comment, share. Odokké silolopé sogolong mépola boi, sara gama, bye bye.